เด้อ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ācchāsa pacchāsa nisāsa suvināti nāsaṃ. โอ แปดตัวนี้ได้ พระเจ้าแปดคัมภีร์ คือว่า สุตตันตะ โหรสูตร สุสีสมาสูตร ทีฆนิกาย มัชฌิมานิกาย มัชฌิมานิกาย สังยุตตานิกาย อังคุตต คือว่าปาราชิกัง ทิฏฐิ มหา วัจจุลวัง ปริวาร รวมกันทั้งห้ากัมภีร์ จักลมหายใจเข้าได้ 21,000 ขันธ์ สังวิกา ปุคคละปัจเจก ได้พระอันนี้ เจ็ดกัมภีร์ คือว่าสังคีนี เป็นตา วิภังคะ เป็นหู ธาตุกะธา ดัง ปุคคละบัญญัติ เป็น และลิงคาถาวาโท เป็นตัวยามากา เป็นจิต มหาปัฏฐาน รักษาดินน้ำลมไฟไว้บ่เมื่อกับ มอบเสียได้ 42,000 ขันธ์ รวมกันทั้งสามวันนั้นได้ 84,000 ขันธ์ กันว่าพระสูตรเจ้า พระธรรมเจ้า พระวินัยเจ้า ธรรมเจ้า ปรมัตถธรรมเจ้า สามทาไหล ก็จักลมหายใจเข้าออกได้ดังอั้น ผู้ข้าก็เที่ยงว่าจักตายเน่าฟองอยู่บ่ได้ กาตาปิ เพ็งธรรมกระทำบุญ เมตตาภาวนา พระธรรมโดยตรงตัวแห่งผู้ข้านี้บ่ได้แล อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะ Itipi so bhagavā. Kimiññū rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā janako rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā suvaṇṇasāyano rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā kimmīro rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahosadho rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā puridattho rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā candakumāro rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā nārado rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā vidhuro rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā vessantaro rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi kusalantaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā siddhattho rājānamā bhagavā seṭṭhaṃ vaṇṇakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissāmi vibhūsantā. Sammāsambuddho itipi so bhagavā. Buddho buddho anantābhiguṇo so bhagavā itipi. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramattha sampanno, itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīla pāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhamma pāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññā pāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññā pāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Khanti pāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramattha pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā maitrī karuṇā muditā pāramīsampanno, upekkhā-upapāramīsampanno, upekkhā-paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā dasa pāramīsampanno, dasa upapāramīsampanno, dasa paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā samatiṃsa pāramīsampanno, samatiṃsa upapāramīsampanno, samatiṃsa paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā pañca mahāpariccāgadāna pāramīsampanno, itipi so bhagavā dāna pariccāgadāna pāramīsampanno, itipi so bhagavā bhāryā pariccāgadāna pāramīsampanno, itipi so bhagavā puttāpariccāgadāna pāramīsampanno, itipi so bhagavā aṅgapariccāgadāna pāramīsampanno, itipi so bhagavā jīvitapariccāgadāna pāramīsampanno, itipi so bhagavā buddho buddho anantādiguṇo vata so bhagavā, itipi pañca khandhā rūpa khandho aniccā khayaṃ tena dukkho khayaṃ tena anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ navattha nibbānaṃ saraṃ navattha nibbānaṃ sukhaṃ navattha nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ vedanā khandho aniccā khayaṃ tena dukkho khayaṃ tena anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ navattha nibbānaṃ saraṃ navattha nibbānaṃ sukhaṃ navattha nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ saññā khandho aniccā khayaṃ tena dukkho khayaṃ tena anattā sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo niccaṃ navattha nibbānaṃ saraṃ navattha nibbānaṃ sukhaṃ navattha nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ saṅkhārakhandho aniccā khayaṃ tena dukkho khayaṃ tena anattā nibbānaṃ sukhaṃ navattha nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ viññāṇakkhandho anicco khayattena khayattena anattā. Sakalakkhaṇe vipariṇāmadhammo navattha nibbānaṃ saraṇaṃ navattha nibbānaṃ sukhaṃ navattha nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ayampi kho hi satimadhammo sati anatīto antahaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya va sati. Ayampi kho hi saradhammo sara anatīto antahaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya sati. Ayampi kho hi bhayātidhammo bhayāti anatīto antahaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya va sati. Ayampi kho hi dukkhadhammo dukkha anatīto antahaṃ kalyāṇaṃ karomi vācāya va sati. Ayampi kho hi maraṇadhammo maraṇā anatīto antahaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya va sati. Būrapārasmiṃ buddhaguṇaṃ, būrapārasmiṃ dhammetaṃ, būrapārasmiṃ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga ภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก ในสัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ dhammetaṃ, āganerasmiṃ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. ตัดสิน ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตั วใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์เดือนขอให้หาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Jaya sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระพุทธคุณัง pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayā vivaṃ jaya sabbadukkha เคราะห์เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Kāyarasmiṃ พระพุทธ rasmiṃ พระ dhammetaṃ bhayarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayā vivaṃ jaya sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Udorasmiṃ พระพุทธคุณัง udorasmiṃ พระ dhammetaṃ udorasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayā vivaṃ jaya sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Īsānarasmiṃ พระพุทธคุณัง īsānarasmiṃ พระ dhammetaṃ īsānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayā vivaṃ jaya sabbadukkha ภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระพุทธ Ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayā vivaṃ jaya sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก dukkharogabhayā vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปีขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดที่ประสิทธิ์ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมทั่ว anantā rājasenā mahīte jalantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดที่ประสิทธิ์ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบทั่ว anantā rājasenā mahīte samantā satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลที่ประสิทธิ์ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบทั่ว anantā rājasenā mahīte samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดที่ประสิทธิ์ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบทั่ว anantā rājasenā mahīte samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ pattiyo. Seṭṭho janetasmiṃ nikkhoṭṭhappaṭivijjācaraṇasampanno susikkhito devamānuse divā āpattiyo rattimāsannidho paṭibhrahmano sabbā abhabbahorattaṃ buddho paṭidesassā ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsa paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. อ้าว มันจะไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องนอนเนอะ เป็นอริยบทในวันนี้ กล่าวภาวนาต่อเนอะ ไปเข้าห้องน้ำห้องนอนกันไป